Ka mahi tahi te kapa haka rongonui o Ōpōtiki mai Tawhiti rāua ko te tira puoro o Tāmaki Makaurau i roto i tētahi kaupapa hou e kīia ana he tuatahitanga. Ka puta i a rāua he kōpae waiata hou e whakaatu ana i ētahi o ngā titonga eke panuku a te kapa i roto i ōna tau maha i te mata o te whenua. I pōhiritia a Tāroi Black ki te whare hopu reo i te rā nei. Okay. Shall we carry on through? He kaikōtui ki nā tani o te parāhe. Koinei te ao puoro ōkawa nō Uropi. Ka hanumi atu ki tēnei taiwhana hopuna puoro mō te kapa haka. Kawea te aroha ki te kaue. He tuatahi tēnei mō, mō Te Whakatōhea, ā, taku mōhio he tuatahi tēnei mō Mātaatua. Koinei nā mema nō te kapa haka o Ōpōtiki Mai Tawhiti kei te whakairo kōpae. Ka tangi, ka tangi ia te wa, ka rongo ki nga waiata. E āwhina ana Auckland Philharmonia Orchestra kia whakarāpopoto i te 27 tau e waiata ana tēnei kapa. Me te whakaputa kōpae nā Oro me nā Iere o Ōpōtiki Mai Tawhiti. Ko koe te It's not something that um, I think that the orchestra would have played a lot of in the past, and so it's definitely um, it, it's a new it's a new type of musical um, approach. He mana whakatipu a Stephen Small nō Ōpōtiki. Mō te whā tau ia e hāpai ana i tēnei mahi ki te whakaputa i te kōpae. The quality of the singing, right, and the technique and the training is unmatched. Ehara a Ōpōtiki mai tawhiti i te tauhou ki te puoro. Mai anō i te tau 95, Kua waiata rātou ki nā taumata tiketike mō te ahurea Māori, pērā ki nā whakataetae o Te Matatini. Kua hoki mahara, ā, i te tīmatanga te orokohanga mai o tō tātou kapa. Ko te whāinga kia tū tētahi kura ki te kāinga, ā, rāngai pūoro, i te mea ko wā tātou tamariki mokopuna e tohunga ki te, ā, mahi pūoro. I tēnei rani kua tata tō rātou tae ki te pae mutuna, enari peipei ana te tatari. Taro Black, Te Karere.